Minister di Finanzas a confirma na nos awe cu otro siman lo caba di defini e maneho fiscal. Cu asistencia di Conseho di Experto lo señala con lo cumpli cu diferente meta y entre esakinan esun di simplificacion di impuesto. E ehercicio aki inevitablemente lo trece mas entrada pa gobierno y na final di dia riba e trayecto pa un presupuesto balansa. Esaki ta un di e componentenan importante. Pero gobierno ta haya presion di baha gasto tambe y pa haci esey rapidamente. Nos ta tende di Minister di Finanzas awe cuanto presion lo tin cu wanta di e Comision di Supervision Financiero. Ainda presupuesto supletorio 2014 ta den e proceso legislativo, pero no a sali Conseho Consultativo pa yega Staten. Pendiente esey, Minister di Finanzas ta sigui cu ehecucion di su maneho riba tereno fiscal y ley di impuesto. Otro siman e comision ta bini Aruba, Professor Vermeend ta bini Aruba y e ora e lo informa mi e kico ta nan recomendacionnan pa e aña benidero. E ora lo mi haya nan proposicionnan, nos lo bay studia nan y discuti cu nan. Mi ta asumi cu den su presencia otro siman tambe lo tin diferente encuentronan cu otro partidonan envolvi, cu ta Belastingdienst mes, comercio, etc. Pa asina nos haya un input mas amplio posibel di tur e gremionan y di tur participante, por bisa, cu ta den nos comunidad, anto pa nos forma un idea final cu nos ta bay haci dus entrante 1 januari 2015. E minister a bisa caba cu no ta kere oportuno pa introduci impuesto nobo pa 1 di januari 2015, debi na un termino mucho cortico. A base di recomendacion di Comision Vermeend, nos lo bay tuma un decision con y kico nos lo bay haci. En todo caso, e meta ta pa loke tin existente na ley di impuesto, pa simplifica y modernisa esey mas lihe posibel, pa asina nos kier cu nos por aumenta e cumplimento cu e ley aki y cu esey lo trece en todo caso entrada adicional sin cu nos tin cu bin cu nada nobo ainda. Entrada aki ta pa financia presupuesto door di sector di impuesto. E minister a constata for di un prome instante cu e departamento aki tin hopi pago atrasa. Y manera mi a yega remarca den nos parlamento tambe, si eseynan a wordo paga na tempo, mi ta kere cu Aruba lo ta hopi mas miho para awor aki financieramente cu nos ta. Anto, esey ta unda e focus nan cu ami tin, cu mi kier bay elimina e retraso nan den e tempo nan venidero y asina ey nos por bay focus tambe riba loke cu berdaderamente ora lo ta e ley nan manera nan lo ta na 2015 of mas aya, cu ta modernisa y simplifica. E proyeccion di maneho financiero ta pa yega na un presupuesto balansa na 2017 pa 2018. E secretariado di Comision di Supervision Financiero tambe a sugeri esey. Pero con e plan di gobierno pa logra esaki ta sincronisa cu loke CFT ta bisa. Tin diferente ruta cu ta yega Roma, manera bisa, y CFT tambe ta delinea cierto ruta nan pa ehecuta e mescos cu IMF tambe a delinea un ruta, pa ta un ruta cortico. Tambe IMF a aconseha pa bay 2015 caba pa un presupuesto balansa cu no ta realisabel, pasobra ora bo tin cu corta asina hopi den gasto nan, entre otro, manera nos tur sa, gasto nan di personal ta mas cu mitar di presupuesto. E segmento e ding lo bo tin cu haci un drama y di otro banda, pa yega na e balansa na riba un termino asina corto, bo tin cu bin cu tur forma di cobramento pa subi e entrada nan. Anto, p'esey nos a bisa cu e ruta ey pa yega na 2015 ta mucho cortico pa e comunidad di Aruba y nos lo kier haci den 3, 4 aña y esey tambe ta loke cu basicamente bo ta haya bek den reportahe di CFT. Den cuadro total y e nerviosismo rond di CFT, e minister ta enfatisa cu Aruba no ta na merced di e comision aki pa configuracion di su presupuesto. Nos no ta na merced di ningun hende, nos ta na merced di nos mes. Anto, nos mes ehecuta un presupuesto di tal manera y un maneho di tal manera cu berdad na 2017 18 nos ta yega na un presupuesto balansa. Giovanni Müller, Noticia Awenochi.